חברה if you're in Woodburn there's one spot you gonna hit Panino חברה I don't believe you let's go let's go clip דעם icon over here look at this dude look at this guy over here. Panino the best food literally the best food you can find the cleanest freshest yeah it's gonna wait take a little longer but it's made on the spot every sandwich every order you comes in you wait we make it for you on the spot not me לאמיר זעהן what did you get what sandwich did you get חברה let's check out די sandwich over here. Honestly I got it's called a crazy mix the way I don't know you guys know about this but you ever come to Panino don't tell anyone it's a secret menu cause I'm eating this for years so I like to switch it up a little bit it's basically called Wow! It's an Israeli panino, has all different kinds of pastrami's, first cut, the regular cut, I'm not a professional meat so I don't know, beef fry, and I add extra shawarma and hummus inside. This thing is literally Are you gonna give a bite for us, for די ציבור, פאר די רחמים, פאר די עולם, פאר די חברה? Honestly I was waiting to take it home but פאר די ווידיאו, וואס טוט מען נישט פאר די Perlowitz show, you know what I'm saying? חברה איז gonna give a bite for us לכבוד די רבים, א הויכע ברכה. שוין געמאכט א ברכה, it's המוציא. אה, so you already washed? I already washed, I'm gonna wash later. חברה איז gonna bite לכבוד די גאנצע עולם, one two אה. אוה, וואס זאגסטו אויף דעם? Doesn't get better, clean, fresh, you can't go wrong. I really believe it's harder to give old food than new food. It's you know how long you have to put in the fridge, take it out, defrost it, unfrost it to give you old food. It's easier to give fresh, clean food every single day for every single customer. חברה, That's what we're here to serve. Panino האט עס, let's check in over here. ארי ארי ארי, okay לאמיך פארשטיין איין זאך, האסט מיר יעצט גערופן חיים קום אריבער צו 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 Panino מאך א ווידיאו, מ'האלט שוין סוף זומער ארי, וואס רופסטו מיך יעצט? ס'איז סוף זומער but ס'הייבט זיך נאר יעצט אן. וואס הייסט ס'הייבט זיך אן יעצט? קום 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 אריין איך וועל דיך ווייזן. ער זאגט ס'הייבט זיך אן, לאמיר זעהן ווי ס'הייבט זיך אן, לאמיר זעהן ווי ס'הייבט זיך אן חברה. דא אין קאנטרי, די עולם האט געבעטן שווארמא, פארוואס איז נישטא שווארמא, מען דארף שווארמא אין Thirteen Avenue אין בארא פארק, so ס'איז יעצט נאך די זומער, ס'הייבט זיך נאר אן, אין Thirteen Avenue ס'קומט צוויי שטייפע, יעצט איז שוין אויכעט, כ'זאג, אין טער, ס'וועט זיין שווארמא, קען זיין, ס'גייט זיין צוויי סארטן, איין שווארמא קען זיין אכט אזייגער וועט שוין גארנישט זיין, וואס but רעדסטו? צוויי שווארמא, א Israeli style, גוטע fresh every day מיט פעטן מיט lamb, זיבן, יעצט איז מען די זיבעטע יאר דא אין Panino, יא, ווייל דעם גייט זיבן מינוט menu. Seven minute menu. Seven minute menu. קוויק. מער ווי זיבן מינוט. גארנישט, אנליין, ביסט אין שומר שבת, קומסט דאווענען, קאלסט אריין, גייסט ארויס פון די מנין, די sandwich איז זאגסט א ready. מינוט שומר שבת נעמט נישט מער ווי זיבן מינוט. That's it. Wow wow, so רופסט מיך יעצט פשוט צו זאגן אז די עולם אין בארא פארק. ס'הייבט זיך אן יעצט חברה. יעצט הייבט מען אן. מ'ענדיגט די זומער דא, מ'ווארט ענק אין Thirteen Avenue, אזוי ווי מ'ווייסט פון צוויי ביז צוויי ביז צוויי אזייגער ביינאכט, צוויי סארטן שווארמא, שנעל, גוט, fresh, אלעס פאר די customers. לאמיר זעהן ווי מ'מאכט טאקע א שווארמא. שנייד אפ א שטיקל פאר די עולם, לאמיר זעהן. So דו ברענגסט די מאשין צו בארא פארק? וואו? וואו? די מאשין גייסטו ברענגען? די, אה, צוויי אזעלכע גרויסע. חברה געב א קוק ווי מ'שניידט דא די שווארמא. Wow! קוק אויף די פעטנס דא, קוק אויף די פעטנס דא. וואי וואי וואי. צווישן יעדע שטאק אביסל lamb. אזוי crispy און גוט. ס'האט א שטאק lamb און א שטאק שווארמא? יא. אפאר אזא אפאר אזא. מיט חומוס מיט טחינה. דאס איז די בעסטע זאך וואס ס'קען זיין. זעסטו דא מיט אביסל french fries inside. מ'געבט א לייג אריין מיט ווארט איין second מיט א טחינה אזוי ווי ס'דארף. איין second. טחינה. כ'האב געקוקט ווי די עולם ארבעט דא אריין. אזוי, ready to go, seven minutes. Seven minutes. That's it. וואף! די עולם וואס שטייט דא, די עולם נעמט זיך אן. לא יודע, זה היה פה ככה. So חיים, ווייל דעם האב איך דיר יעצט גערופן, ווייל מיר, ס'איז טאקע די end פון upstate, but ס'איז די beginning פון Thirteen Avenue צו רעזערוו א גוטן, גוטע שווארמא. די בארא פארק deserve ט א גוטע שווארמא, מ'ווארט שוין אזעלכע יארן פאר דעם. ס'איז געקומען. בארא פארק גייט נישט הונגערן. That's it, ס'איז געקומען די צייט. בארא פארק איינע הפקר חברה, געוואלד! Okay ארי, so כ'פארשטיי יעצט פארוואס דו רופסט מיך יעצט, ווייל מ'הייבט אן יעצט אין בארא פארק, so דו קוקסט מיר די עולם וואס איז upstate און ווייסט שוין וואס Panino איז, they wanna take back די upstate to די city, זיי קענען טועם זיין א גאנצע יאר וואס טוט זיך דא אין Panino, so anyway ארי, איינער וואס קומט אריין, די seven first customer, ווייל מיר די seven יאר, די seventh יאר דו ביסט אפן. אין Thirteen Avenue, באקומט א french fries free. Wow, וואס הייסט סתם א french fries? ניין, אזוי ווי זעסט איך קען דיר עס נישט ווייזן דא, ווייל מיר אונז אונז נעמען די potatoes, מען שניידט און מען לייגט אריין. מאכסט אלעס פריש אויפן spot? דער עולם ווייסט, די famous french fries. Wow, so די first seven people וואס קומען אריין יעדן טאג און מען mention ט פערלאוויץ. מען order ט עפעס און מען א french fries free. באקומט א french fries free, תודה רבה בבקשה, וואי וואי וואי. Thank you השם. א לעכטיגן טאג.